די הייליגע גמרא, אונז האלט מיר דא דף מ ג עמוד ב', און נעכטן האבן מיר געזען אז כ'מיין עס איז געווען רבא האט געזאגט אז דער וואס האט נישט געהערט כל קרא דלא מפרש ליה רבי יצחק בר אבדימי כמתניתין דמפרש ליה זעירי לא מפרשי. אז פסוקים דארף מען גיין הערן פשט ביי רבי יצחק בר אבדימי, און ברייתות ביי ביי זעירי. so ערשט האט ער געזאגט די פסוק וואס איז געווען שווער, לשון זכר לשון נקבה, finish, מ'האט געטראפן די פסוק. וואס איז די ברייתא? וואס איז די ברייתא אז מ'דארף צוקומען צו זעירי און אן זעירי האט די ברייתא נישט קיין פשט? בכלל, ברייתות האט מען געדארפט גיין הערן פון אים, די גמרא האט אונז געגעבן א taste, א דוגמא, פארוואס זעירי איז אזוי גוט אין מסביר זיין ברייתות, מתניתין דתניא, שטייט אין די ברייתא אזוי, אם נאמרו קלות, so ס'שטייט אין די פסוק אז מ'טאר נישט עסן קדשים, קודש, נישט קדשים, קודש ווען א מענטש איז טמא. so וואס איז קודש? קודש קען זיין מעשר שני, פארשטייט זיך, טאר מען נישט עסן טמא'נערהייט, מען דארף עס עסן טהור אין ירושלים, און תרומה. יעצט לאמיך אייך פרעגן, וואס איז די עונש פאר איינער וואס עסט מעשר שני טמא'נערהייט? איז די עונש איז מלקות. און תרומה איז מיתה בידי שמים. okay, די עולם איז focused? פיין. יעצט ווען איך זאג טמא, וואס מיינט טמא? so, ס'איז דא אפאר levels אין טומאה, אבער די אמת איז ס'איז בעצם נישט קיין שום נפקא מינה. right? ס'נישט קיין נפקא מינה צו די מענטש איז געווארן טמא דורך א מת, צו די מענטש איז געווארן טמא דורך א שרץ, ס'נישט קיין מינה ווי אזוי איז געווארן טמא. אויב ער האט געגעסן תרומה, איז די עונש מיתה בידי שמים, ער האט געגעסן מעשר שני, באקומט ער מלקות. יעצט, שטייט אין די ברייתא, פארוואס דארף שטיין אין די פסוק קלות מיט חמורות, בנוגע טומאה, עסן קודש בטומאה, אם קלות למה נאמרו חמורות, אם נאמרו חמורות למה נאמרו קלות, וואס דארף שטיין ביידע? איז אזוי, אם נאמרו קלות ולא חמורות הייתי אומר, אויב ס'וואלט נאר געשטאנען די קלות נישט די חמורות וואלט איך געזאגט על הקלות בלאו, ועל החמורות במיתה. אז אויב ס'וואלט נאר געשטאנען די קלות וואלט איך געזאגט אה, די קלות איז א לאו און ס'דא מלקות און די חמורות איז במיתה. לכך נאמרו חמורות אז די חמורות איז אויכעט בלאו. okay. ואם נאמרו חמורות ולא נאמרו קלות הייתי אומר, על החמורות איז ער חייב וואס? מלקות. ועל הקלות יהא פטור אינגאנצן. לכך נאמרו קלות. פיין. שטייט אין ברייתא, לאמיר עס פשוט איבערחזר'ן גוט, אז עס וואלט נאר געשטאנען קלות וואלט איך געזאגט okay, קלות איז טאקע מלקות, אבער וואס איז חמורות? חמורות וואלט ווען געווען מיתה. ווען דעם שטייט חמורות אז חמורות איז אויך נאר במלקות. פיין. איז ווען ס'שטייט נאר חמורות וואלט איך געזאגט אה, חמורות איז במלקות. וואס איז מיט קלות? קלות איז גארנישט. זאגט די גמרא, קיין ווארט דא מאכט נישט קיין טראפ sense. פארוואס? מאי קלות מאי חמורות? אילימא קלות איז מעשר. יא, מעשר בעצם האט א שוואכערע קדושה. מעשר מעג א טבול יום עסן. תרומה טאר א טבול יום נישט עסן. איז אילימא קלות איז מעשר און חמורות איז תרומה, הייתי אומר במיתה? השתא נמי הא במיתה. ס'איז נישט הייתי אומר במיתה. בפועל ממש, תרומה איז במיתה. פיין. וסי, שטייט ווייטער אזוי, אילו לא נאמרו, הייתי אומר במיתה. אויב ס'וואלט נאר געשטאנען, פשט אזוי. ס'איז דא צוויי problems מיט די statement, אז ווען ס'וואלט נאר געשטאנען קלות נישט חמורות, וואלט איך געזאגט אז קלות איז בלאו חמורות איז במיתה. ערשטנס, חמורות איז טאקע במיתה. צווייטנס, ס'איז נישטא הייתי אומר, נישט קיין הפקר וועלט, ס'איז דא א וועג ווי אזוי מ'מאכט א קל וחומר, right? so איך וואלט געקענט זאגן אז מה דאך מעשר איז במלקות, איז תרומה איז זיכער במלקות. okay, דאס דאס איז legitimate. אבער צו זאגן מה דאך מעשר איז במלקות זיכער איז תרומה במיתה, דאס ארבעט נישט, יעדער איינער ווייסט דאס, דאס הייסט דיו לבא מן הדין דעסקנינן. און ממילא איך וואלט עס נישט געזאגט. so די גמרא האט צוויי problems, ערשטנס איך וואלט עס נישט געזאגט, און צווייטנס ס'איז אמת. so איך ווייס נישט וואס דו ווילסט. so דאס איז דאס איז די פראבלעם. אלא מוז מען זאגן די קלות חמורות גייט נישט ארויף אויף די די subject וואס מען עסט, ס'גייט ארויף אויף די quality פון די טומאה. אלא וואס מיינט קלות? טומאת שרץ, חמורות טומאת מת. ובמאי? ובתרומה אידי ואידי במיתה. so, עס איז נישט קיין נפקא מינה, אזוי ווי איך האב פריער געזאגט. אויב טומאת שרץ, טומאת מת, איינער וואס עסט טמא, איינער וואס עסט תרומה בטומאת הגוף, איז מיתה בידי שמים. ותו לכך נאמרו חמורות דבלאו הא במיתה. ותו לכך נאמרו חמורות דבלאו, יא די ברייתא זאגט אז פארוואס שטייט חמורות? שטייט חמורות צו זאגן אז ס'איז נאר א לאו. זאגט די גמרא ס'איז נישט אמת, חמורות איז במיתה, יא תרומה, איינער וואס עסט תרומה איז במיתה. איז אזוי, okay, so לאמיר זאגן מען רעדט צווישן א חילוק צווישן טומאת שרץ און טומאת מיתה באכילת מעשר. ווי באכילת מעשר איז אזוי, אם לא נאמרו חמורות. הייתי אומר על החמורות במיתה. זאגט די גמרא אז ס'שטייט אזוי, אז ס'וואלט נישט געשטאנען חמורות ס'וואלט נאר געשטאנען קלות, so ס'שטייט נאר איינער וואס עסט מעשר שני בטומאת שרץ איז בלאו, און ס'שטייט נישט חמורות אז איינער וואס עסט מעשר שני בטומאת מיתה. זאגט די גמרא, איז וואס וואלט דעמאלטס געשען? וואלט איך געזאגט אז אויב מעשר שני בטומאת שרץ איז בלאו, איז מעשר שני בטומאת מיתה איז במיתה. זאגט די גמרא, איך וואלט עס נישט געזאגט. פארוואס? דיי לבא מנין איז כנדן. הא מטומאת שרץ קאתי ודיי לבא מנין איז כנדן. okay. so די גמרא וויל דיך convince ן אז די ברייתא מאכט נישט קיין טראפ sense. לאמיר צוריק גיין צו די drawing board א מינוט, וואס שטייט אין די ברייתא? די ברייתא שטייט אז ס'שטייט אין די פרשה פון עסן קודש בטומאה שטייט מעשר און תרומה. און די ברייתא זאגט אז ס'מוז שטיין סיי קלות און סיי חמורות. ווען ס'שטייט ווען נאר קלות וואלט איך געזאגט אז נאר קלות איז בלאו און חמורות איז במיתה. ווען ס'שטייט ווען נאר חמורות וואלט איך געזאגט אז חמורות איז בלאו און קלות איז גארנישט. וועגן דעם שטייט סיי קלות און סיי חמורות. זאגט די גמרא וואס מיינט קלות חמורות? ס'קען נישט מיינען תרומה מיט מעשר, ווייל תרומה איז טאקע במיתה. ס'קען נישט מיינען שרץ מיט טומאת מת, ווייל ערשטנס תרומה איז ווייטער במיתה, און צווייטנס די הייתי אומר ארבעט קיינמאל נישט ווייל ס'איז דיו. איז אויב אזוי די ברייתא מאכט נישט קיין טראפ sense. קומט זעירי, אמר זעירי, קלות טומאת שרץ, חמורות טומאת מת. okay. מ'האט דאס שוין גע try ט, ס'האט נישט געארבעט. so וואס איז יעצט אנדערש? זאגט ער אזוי, והכי קאמר. אילו נאמר טומאת שרץ ונאמר מעשר ותרומה, ולא נאמרה טומאת מת, הייתי אומר, so ווען ס'שטייט ווען נאר טומאת שרץ, און ס'שטייט נישט טומאת מת, און אזוי, הייתי אומר אזוי, קלות, על הקלות בלאו, ועל החמורות במיתה. און מיט די קלות על החמורות במיתה, חמורות נמי על הקלות במיתה. כך נאמרו חמורות. די חשבון וואלט געארבעט אזוי. אילו נאמרו קלות ולא נאמר חמורות וואלט איך געזאגט אזוי. אויב ביי טומאת שרץ איז נישט קיין נפקא מינה צווישן קלות מיט חמורות, און אויב ביי טומאת שרץ וואס איז קל איז דארט זאג איך אז תרומה איז במיתה און מעשר איז בלאו. יא? איז אויב די תורה זאגט ביי קל אויב די תורה זאגט ביי א טומאה קל אז אז תרומה איז במיתה אפילו די quality פון די טומאה איז קל, נאך אלץ ביי תרומה איז דא מיתה. וואלט איך געזאגט אויב אזוי אז ווען די טומאה איז חמור איז דעמאלטס מעשר במיתה. דאס איז די חשבון וואס איך וואלט געמאכט. איך וואלט געזאגט אז היות די תורה equate די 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 חומרא basically, היות די תורה זאגט, יא וואס איז די חשבון? לאמיר זען אינעווייניג. הייתי אומר קלות על הקלות בלאו, ועל חמורות במיתה, און מיט די קלות על החמורות במיתה, איז חמורות נמי על הקלות במיתה. ס'איז א פשוט'ע חשבון. וואס טו איך ווען ס'איז דא איין זייט פון די puzzle איז קל און די אנדערע זייט איז חמור? וואס איז די precedence וואס איז דא ביי טומאת שרץ? so ביי טומאת שרץ זעה איך אז אפילו די טומאה איז קל, אבער היות די קודש איז חמור, איז די הלכה איז אז ס'איז במיתה. איז אויב אזוי, ווען דו האסט די אנדערע זייט פון די puzzle פון קל און חמור, אז די טומאה איז חמור און די קודש איז קל, איז דעמאלטס איז אויך במיתה. און ממילא וואלט אויסגעקומען, וואלט אויסגעקומען אז ביי טומאת מת אפילו מעשר שני איז במיתה. און דא נישט דא קיין דיו, ווייל דאס איז ממש די אנדערע, דאס איז א mirror image פון טומאת שרץ. לכך נאמר, אז לכך נאמר, טומאת שרץ, צו זאגן אז תרומה איז נאר, I'm sorry, לכך נאמר, חמורות, אז אפילו, אז אפילו טומאת מת איז די עונש נאר לאו. מלקות. במעשה. beautiful. כך נאמרו חמורות. גייען מיר צוריק צו אונזער משנה. וואס איז געשטאנען אין די משנה? כל שיש לו מתירין בין לאדם ובין למזבח חייבין אותו משום פיגול. אז עפעס וואס האט א אנדערע מתיר איז דא פיגול. וואס מיינט דאס? פלייש פון א קרבן וואס איז ראוי לאכילת אדם, ראוי לאכילת מזבח. דאס איז, דאס קען מען מפגל זיין. דורך דעם וואס מען פאטשקעט מיט די מתיר. אבער עפעס וואס איז זיין אייגענע מתיר, אדער זיין function איז מתיר צו זיין א צווייטן, אים איז נישט שייך קיין פיגול, אזוי ווי די דם מיט די קומץ. פיין. תנו רבנן. או אינו מביא אלא כיוצא בשלמים. די שאלה איז וויאזוי ווייס איך פיגול ביי אנדערע קרבנות? זאגט די גמרא אין הוה אמינא, זאגט די ברייתא, או אינו מביא אלא כיוצא בשלמים, ווער זאגט אז דא פיגול? אפשר נאר, אפשר נאר דא פיגול ביי קרבנות זענען אזוי ווי א שלמים, ווייל די פסוק איז מגלה פיגול ביי שלמים, איז אפשר נאר ביי שלמים מכיוצא בו איז דא פיגול, אבער קרבנות זענען נישט דומה צו א שלמים איז נישט דא קיין פיגול. מה שלמים, און דאס איז א beautiful ברייתא, ווייל די ברייתא גייט אדורך גיין בעצם חזרה אויף די משנה און אויף אסאך אנדערע זאכן וואס מען האט געלערנט. איז מה שלמים מיוחדים נאכלים לשניים ולילה אחד, אף כל נאכלים לשניים ולילה אחד. נאר ביי איינער וואס איז נאכל לשניים ולילה אחד איז דא פיגול. נאכל ליום ולילה מנין, וויאזוי ווייסטו עפעס איז נאכל ליום ולילה איז אויך דא פיגול תלמוד לומר מבשר. כל ששיריים נאכלים. נו, מבשר. מבשר מיינט אז מ'עסט די פלייש. איז אזוי ווי א שלמים. איז anything וואס מ'עסט די פלייש אזוי ווי א שלמים, נישט קיין חילוק ווי לאנג, איז איז דא פיגול. נו, עולה שאין שיריה נאכלים מנין. וויאזוי ווייסט מען אז א עולה וואס מ'עסט נישט די שיריים וואס איז נישט דא קיין בשר, זבח שלמיו. איז וויאזוי ווייסטו אז ס'איז דא פיגול ביי א עולה? תלמוד לומר זבח. ווייל ס'איז א זאך וואס מ'שעכט. זאגט די גמרא מנין לרבות העופות והמנחות וואס זענען נישט קיין זבחים. ביי עולה איז די דם מתיר די בשר למזבח, איז ממילא איז אויב מען מפגל די דם איז די בשר איז פיגול. זאגט די גמרא מנין לרבות עופות ומנחות וואס זענען נישט קיין זבחים, עד שאני מרבה לוק של מצורע, אפילו א לוק של מצורע איז שייך אויף דעם פיגול, meaning א לוק של מצורע קען אויך ווערן פיגול. so, אונז גיימיר א מינוט אביסל מער מאריך זיין וואס די לוק של מצורע איז. אבער וויאזוי ווייסטו אז אפילו זאכן וואס זענען נישט קיין זבחים, אזוי ווי די מנחות, אזוי ווי מליקה, ביי א עוף איז וואס איז א מליקה איז נישטא קיין זבח דארט, און אזוי אפילו א לוק של מצורע, תלמוד לומר אשר הם מקדישים לי. אז אשר הם מקדישים לי, וואס רעדט דארט וועגן, מ'רעדט דארט בכלל נישט וועגן די נושא, מ'רעדט וועגן אן אנדערע נושא, אבער ואסור נותר חילל חילל מטומאה, דארט רעדט מען וועגן טומאה, איז איז ס'דא א גזירה שווה חילל חילל טומאה צו נותר, וואס איז פיגול עון עון מנותר, בקיצור ס'איז דא א chain ווי אזוי מ'קען אריבער גיין די קאץ אריבער די וואסער, מ'קען נעמען א פסוק וואס רעדט פון טומאה אשר הם מקדישים לי, וואס דאס include any זאך וואס ווערט קודש, any זאך וואס איז בגדר מקדישים לי, איז דארט איז דא א bridge פון טומאה צו נותר, פון נותר צו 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 פיגול, און על כל פנים גיימיר אנקומען אז אפילו מנחות און נסכים, נישט נסכים, מנחות און עופות און לוק של מצורע, איז די אלע זאכן נישט שייך פיגול. נו? זאגט די גמרא, מאחר שסופו לרבות כל דבר, למה נאמר שלמים? מעתה. זאגט גמרא איך פארשטיי נישט. אויב דו ווילסט אלץ מרבה זיין, פארוואס דארף די פסוק עס מגלה זיין ביי שלמים? די פסוק וויל מיך זאגן אז אז ס'איז דא פיגול across the board, זאג מיך אז ס'איז דא פיגול אשר הם מקדישים לי, יעדע זאך וואס ווערט קודש ווערט פיגול. זאגט גמרא ניין, מ'דארף דאך דא ממעט זיין. מה שלמים מיוחדים שיש להם מתירים, בין לאדם בין למזבח, אז א שלמים איז מיוחד אז ס'איז דא מתירים, אז ס'איז דא א דם וואס דער דם איז מתיר, פלייש פאר אדם, פלייש פאר די מזבח, איז אויך אף כל שיש להם מתירים בין לאדם בין למזבח, יבוא משום פיגול. נאר זאכן וואס איז וואס וואס ווערט מען קען נאר מפגל זיין עפעס וואס איז יש לו מתירים, אבער די מתיר אליין נישט. איז וואס האט מתירים? כ'וועל דיר זאגן, העולה דמה מתיר את בשרו למזבח, ועורו לכהנים. פשט, מען דארף נישט זאגן אז תודה, איל נזיר, שלמים, חטאת, די אלע זאכן איז פשוט, ווייל די אלע זאכן זענען טאקע אזוי ווי שלמים, אז ס'איז דא מתירים פלייש סיי וואס קומט אן צו א אדם, און סיי פלייש וואס קומט אן צו די מזבח, דאס איז פשוט. אבער משה חיים האט דאך פריער געפרעגט, וואס איז מיט א עולה? א עולה זאג איך אז דמה איז מתיר בשרו למזבח ועורו לכהנים. עולת העוף, וואס דארט איז נישט דא קיין עורה, איז דמה מתיר את בשרו למזבח. חטאת העוף, וואס דארט קומט גארנישט אן צו די מזבח, דמה מתיר את בשרו לכהנים. פרים מן השרפים ושעירים מן השרפים, דמה מתיר את אימוריהם לקרב. אז די חלבים, אפילו נישט דא קיין פלייש אויף די מזבח, חלבים איז דא אויף די מזבח. די חלב גייט אויף די מזבח, און אויב, און ממילא די דם וואס מען שפריצט אויף די מזבח הפנימי, איז דאס איז מתיר די פלייש אויף די מזבח. איז די אלע זאכן איז דא מתירים, וואס האט נישט מתירים? מוציא עניות, הקומץ, ואת הלבונה והקטורת, מנחת כהנים, מנחת כהן משיח, וואס דאס אלץ גייט גלייך אויף די מזבח, נישטא קיין טראפ וואס גייט נישט קיין אכילת אדם, נישטא, די גאנצע זאך גייט אויף די מזבח כמו שהיא, און ממילא איז דא נישטא קיין מתיר, ווייל דאס איז מתיר את עצמו, נישטא קיין אנדערע מתיר, מנחת נסכים, והדם. פיין. רבי שמעון אומר, א אנדערע מיעוט, נאך א מיעוט. רבי שמעון זאגט אז מה שלמים מיוחדים שיש בהם המזבח החיצון. וחייבין עליו, אף כאשר יש מזבח החיצון חייבין עליו משום פיגול. יצאו פרים מצרים מסירים וזהב, מהר שאין מזבח החיצון כשלמים אין חייבין עליו פיגול. דער רבי שמעון זאגט נאך א זאך, איז בין איך ממעט פון שלמים. אזוי ווי א שלמים איז די טהרה, די כפרה מיין איך צו זאגן, געשעהט אויף די מזבח החיצון, איז נאר א קרבן וואס ווערט processed די כפרה מזבח החיצון איז דא פיגול, אבער פרים מן השרפים ושעירים מן השרפים ווי מען שפריצט די בלוט אויף די מזבח הפנימי איז דארט נישט דא קיין פיגול ווייל ס'איז נישט דומה צו א שלמים, ווייל די פסוק איז מגלה פיגול ביי די פרשת פיגול ביי שלמים. okay. דאס איז געווען א beautiful gorgeous ברייתא וואס נעמט צאם די דינים פון פיגול ווי אזוי ס'ארבעט מיט די מתיר און די גאנצע ענין. יעצט גיימיר אביסל גיין מעיין זיין אין די ברייתא און כ'וועל זאגן ווי אונז גיימיר stuck ווערן. אונז גיימיר stuck ווערן אזוי. so לאמיר זען די ערשטע part. אמר מר. כיוצא בשלמים מאי ניהו. יעצט די גמרא זאגט נאר ווען עס וואלט נאר געשטאנען שלמים וואלט איך געזאגט אז נאר שלמים איז דא פיגול. און נאר יעדע זאך וואס איז אזוי ווי שלמים. וואס איז אזוי ווי שלמים? עפעס איז נאכל לשני ימים ולילה אחד. זאגט די גמרא, למשל, ווי צום ביישפיל. אמר מר. כיוצא בו בשלמים מאי ניהו בכור, ונאכל לשנים ולילה אחד. זאגט די גמרא מאי עשה, אי במה מצינו. ווי אזוי וואלט איך exported פיגול פון שלמים צו בכור? טא מה מצינו? מה מצינו שלמים, וואס איז קדשים קלים וואס נאכל לשנים ולילה אחד, איז דא א פרשה פון פיגול, אזוי אויך איז דאס. זאגט די גמרא אבער א מה מצינו קען מען אפפרעגן. א מה מצינו מיינט אז די תורה איז מגלה אזוי און איך גיי צושטעלן עפעס אין מיך ענדליך, און איך גיי זאגן אז דאס אדער דאס קען מען זייער גרינג אפפרעגן ווייל דו קענסט עס נאר צושטעלן אויב ס'איז ענדליך. אויב ס'איז נישט, למשל א גזירה שווה אדער א היקש קען מען נישט אפפרעגן ווייל it is what it is. יא א קל וחומר קען איך זאגן אז ס'איז נישט קיין קל וחומר, איך קען דאך אפפרעגן אז ס'איז נישט קיין קל וחומר. א א א מה מצינו קען איך אפפרעגן אז ס'איז נישט דומה. א היקש אדער א גזירה שווה קען איך נישט אפפרעגן ווייל די פסוק איז מגלה אז אזוי קומט עס. סאו די גמרא זאגט אויב גייסטו עס ארויסלערנען פון א מה מצינו, וועל איך דיך זאגן אז ס'דא א גרויסע יסודות'דיגע חילוק, אז וואס? איכא למיפרך, מה לשלמים, דו ווייסט וואס איז דא פיגול דארט, שם טינא סמיכה, נסכים, טינא זכות ושוק, ס'איז דא פארשידענע אנדערע זאכן וואס זענען unique צו א שלמים וואס איז נישט דא ביי א בכור. נו, אלא ווי וואלט איך עס ארויסגעלערנט ממאכל יאכל? פון א כלל ופרט וכלל. ס'שטייט, האכל יאכל. האכל איז א ריבוי, יאכל איז נאך א ריבוי. און אין ערגעץ, און וואס איז די מיעוט? די מיעוט איז שלמים. איז וואלט איך געזאגט אז ס'דא א כלל, א כלל מיט א פרט אינמיטן. איז כלל ופרט וכלל, אי אתה דן אלא כן הפרט. מה הפרט איז נאכל לשניים ולילה אחד, אף הבכור נאכל לשניים ולילה אחד, און finished. ס'איז א כלל ופרט וכלל, קענסט מיך עס נישט אפפרעגן. זאגט די גמרא, אבער איך קען דאך זאגן, דו האסט פלעין נישט קיין כלל ופרט וכלל, זאגט מיר, הני תרי כללי דסמיכי אהדדי נינהו. ס'איז נישט קיין כלל ופרט וכלל, דאס איז א כלל וכלל ופרט. דאס איז נישט, און ממילא דאס האט נישט די זעלבע rules, זאגט די גמרא אמר רבא, כדאמר רבא אמר רבא, כל מקום שאתה מוצא שני כללות הסמוכים זה לזה, הטיל פרט ביניהם ודנם בכלל ופרט. אויב דו זעסט א פסוק וואס האט צוויי כללים און נאכדעם א פרט, נעם די פרט, dump אים אינצווישן די צוויי כללים, האסט א כלל ופרט וכלל, און דאן זיי עס דן געהעריג ווי כלל ופרט וכלל, no problem. על כל פנים וואס האמיר דא? פיין. אז דאס איז אנהייב פון די ברייתא מאכט sense. אז ווען ס'וואלט נאר געשטאנען שלמים וואלט איך ארויסגעלערנט א כלל ופרט וכלל. אז כלל ופרט וכלל אי אתה דן אלא כעין הפרט. אויב די די פסוק איז די תורה מגלה די פרשה פון פיגול ביי שלמים, איז דארף עס זיין כעין שלמים. מה שלמים איז נאכל לשניים ולילה אחד, קדשים קלים, איז אויב אזוי האב איך אויכעט, זאגט די גמרא וועגן דעם דארף שטיין אנדערע לימודים וואס איז מרבה אלע אנדערע זבחים. ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. שכוח ארי delicious קאווע. כ'ווייס נישט וואס אברהם מאיר נישט happy מיט דיין קאווע. זייער גוטע קאווע. גיימער. זאגט די גמרא ווייטער, okay, איז געשטאנען, so דאס, לאמיר פשוט מסביר זיין וואס די דילעמע דא איז. מיר געבן א second ווי אזוי די process, אזוי איז תורת המצורע ביום טהרתו. איז א מצורע דארף ברענגן אסאך קרבנות. זייער אסאך קרבנות. איינע פון זיינע קרבנות איז א אשם. אשם מצורע. פיין. איז די אשם איז א אינטערעסאנטע מעשה. צוזאמען מיט די אשם איז דא שמן. וואס טוט מען מיט די שמן? so וואס מען טוט איז אזוי. כהן שפריצט די בלוט אויף, ערשט שפריצט מען די דם האשם. נאך מען שפריצט די דם האשם, נעמט די כהן שמן, ער גיסט עס אריין, איין כהן גיסט עס אריין אין די האנט פון א אנדערע כהן. okay? so, כהן one גיסט אריין אין די האנט פון כהן two, די לינקע האנט פון כהן two, שמן. okay, פון א כלי, אריין אין זיין האנט. כהן two נעמט זיין רעכטע האנט, און ער איז מזה זיבן מאל די שמן קעגן די קדשי קדשים. beautiful. מען געענדיגט דאס מאכן, דרייט ער זיך ארום צום מצורע, און ער שמירט אן די מצורע די דם אויף זיין thumb fingers און די גרויסע toe. אין זיין אויער אויך, מיין איך, יא, אין די רעכטע אויער. נישט דם, שמן האב איך געמיינט צו זאגן. ער נעמט די שמן און ער שמירט עס ארויף אויף די רעכטע אויער, די, כ'מיין ביידע thumbs און ביידע פיס. אדער נאר די רעכטע. בוני דמנות בוני רק דמנות, I'm sorry. יא, בוני דמנות בוני רק דמנות. Beautiful. וואס טוט מען מיט די רעסט פון די שמן אין די כלי? So די רעסט פון די שמן לייגט ער ארויף אויף די קאפ פון די מצורע, די רעסט וואס ער האלט אין זיין האנט האט ער דא אין זיין האנט, לייגט ער אזוי אויף די קאפ פון די מצורע, זאל עס אים אראפרינען, און נאכדעם די רעסט פון די שמן, די רעסט פון די שמן, איז דאך דא א bottle שמן, א לוג, א לוג, דאס האט קוים גענוצט א ounce, יא, איז די, האסט דאך א לוג שמן, און די רעסט פון די לוג שמן איז גייט פאר די כהנים. ס'איז קדשי קדשים, ס'איז דאך כאילו א חלק פון די אשם. Okay, אונז ווייסן מיר יעצט וואס די לוג של מצורע איז. יעצט, די, לכאורה וואס דא גייט ווערן א פראבלעם איז אזוי, די לוג של מצורע איז גארנישט מתיר. די ברייתא זאגט אז מ'קען, ס'איז שייך פיגול, אז די לוג של מצורע ווערט פיגול. פראבלעם איז וויאזוי ווערט ער פיגול? וואס איז ער מתיר? ער קען נישט גארנישט מתיר זיין. ער האט זיין אייגענע process. So ער איז זיך אליין מתיר. פיין. So ער איז זיך אליין מתיר. אבער ער נישט, ס'נישט דא דא עפעס beyond דעם. פיין. So יעצט, דאס איז exhibit A. Exhibit B איז נסכים. נסכים שטייט אין די ברייתא אז ס'איז נישט דא קיין פיגול ביי נסכים. יעצט נסכים איז א מחלוקת אין די משנה. יעצט בעצם ס'איז דא נסכים, איז אזוי, נסכים הבאים מחמת עצמן איז זיכער נישט דא, נישט קיין שאלה. וואס מיינט נסכים הבאים מחמת עצמן? נסכים הבאים מחמת עצמן מיינט אז איינער איז מנדב נסכים. איינער מנדב נסכים איז זיך אליין מתיר, נישט דא וואס צו טון, אז מ'גיסט וויין אויף די מזבח, איז נישט דא קיין שום חלק וואס איז מתיר גארנישט, דאס איז זיכער לכולי עלמא נישט דא קיין פיגול. די שאלה איז נסכים הבאים עם הזבח. דאס מיינט איך ברענג א קרבן, דער קרבן דארף נסכים. יעצט, די הלכה איז איך קען ברענגען די נסכים מארגן, איך דארף נישט ברענגען די נסכים די זעלבע טאג. וואו איז איז דא מחלוקת ר' מאיר און די חכמים אין די משנה. ר' מאיר זאגט, יא אונזער משנה איז נאכאמאל גערעדט, אונז האבן געזען די ברייתא איז נאכאמאל איבערגעחזרט. ר' מאיר, איך זאג פשוט די גאנצע שקלא וטריא ווייל איך מיין עס גייט מאכן אסאך גרינגער, אויך איך דארף עס אביסל מסדר זיין אין קאפ. So, יא. יעצט איז אזוי, נסכים הבאים עם הזבח איז א מחלוקת ר' מאיר און די חכמים. ר' מאיר זאגט אז היות די נסכים קען איך נישט ברענגען פאר די זבח, איז קומט אויס די זבח איז מתיר די נסכים. איז אויב אזוי שייך פיגול ביי די נסכים, ווייל ווען איך בין מפגל די זבח, עט אויכעט ווערן פיגול די נסכים. זאגען אים די חכמים, איך פארשטיי נישט, די נסכים קען איך ברענגען מארגן, איז אויב אזוי נישט נטפל צו די זבח, איז אויב נישט נטפל צו די זבח איז נישט דא קיין פיגול ביי די נסכים. צו ס'איז נסכים הבאים מחמת עצמן, צו נסכים הבאים מחמת זבח, וואס גייט מיך אן? Beautiful. זאגט די גמרא, איך פארשטיי נישט די ברייתא. וואס איז די מעשה מיט די ברייתא? די ברייתא האלט ווי די חכמים. און וועגן דעם זאגט ער אז ביי נסכים איז נישטא קיין פיגול, ווייל אפילו technically ער קומט מיט א בהמה איך קען עס ברענגען מארגן ס'איז נישט מעכב, איז אויב אזוי איז איז ער אייביג בא מחמת עצמו, איז אויב אזוי נישט שייך קיין פיגול ווייל ער איז זיך אליין מתיר. יעצט אויב אזוי וואס איז די מעשה מיט די מיט די שמן של מצורע? שמן של מצורע קען איך אויך ברענגען מארגן. שמן של מצורע איז מה נפשך, קוקסטו אן שמן של מצורע ווי נסכים הבאים עם הבהמה, לכאורה אזוי קוקט אן די גמרא, איז איז אדער עסטו האלטן אז ביידע דא פיגול, דהיינו סיי נסכים הבאים עם הבהמה און סיי שמן של מצורע, אדער ביידע נישט. די ברייתא האלט אז שמן של מצורע איז יא דא פיגול, און און ווי אזוי איז דא פיגול? לכאורה איז דא פיגול, אויב די אשם איז געווארן פיגול ווערט צוזאמען מיט די מיט די אשם ווערט די שמן פיגול. איך האב נישט קיין פראבלעם דו זאגסט אזוי, אבער אויב דו זאגסט אזוי דארפסטו זיין consistent און זאגן אז די נסכים הבאים עם הבהמה איז אויך דא פיגול. פיין, דאס איז די פראבלעם. לאמיר זען אינעווייניג. עד שאני מרבה לוג של מצורע. הא מני ר' מאיר היא דתניא, אז וואס? לוג של מצורע חייבין משום פיגול דברי ר' מאיר. זאגט מיר אבער אימא סיפא, אם מוצא אני את מנחת נסכים והדם, אסורין לרבנן. דתניא נסכי בהמה, חייבין עליהם משום פיגול מפני שהדם זבח מתירן לקרב. דברי ר' מאיר, זאגט ר' מאיר, אז היות די נסכים ווערן נטהר דורך די דורך די בהמה, דורך די דם פון די קרבן, איז ווערט עס פיגול מיט די דם פון די קרבן אויך, ווייל ס'איז בעצם א חלק פון די קרבן. אמרו לו, והלא אדם מביא זבחיו ביום ונסכים מקרבין עד עשרה ימים. און ממילא ביסטו א funny מענטש, ווייל איינער האט געברענגט היינט א קרבן, א וואך ארום ברענגט ער נסכים, זאגסטו מיך אז די נסכים, די נסכים זענען פיגול, פארוואס ווייל א וואך צוריק אויף א completely unrelated קרבן, ווייל וואס connect די צוויי זאכן, איז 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 געווען א מחשבת פיגול, וואס האט איינס מיטן צווייטן? איך ברענג היינט נסכים, איז זאגן די רבנן, איז אויב אזוי אפילו ווען דו ברענגסט עס צוזאמען. איז עס נישט איינס part פון די צווייטע. זאגן די רבנן אז ביי נסכים איז נישט שייך קיין פיגול, ווייל נסכים, אפילו דו ביסט גערעכט אז כדי צו ברענגען די נסכים דארף איך ערשט ברענגען א קרבן, אבער היות איך דארף נישט ברענגען די נסכים היינט, זענען די צוויי זאכן נישט related. ס'איז א חיוב וואס איך האב אויפן קאפ, איך האב א ווי א נדר. איך האב א נדר אז אויב דו ברענגסט דאס דארפסטו ברענגען נסכים. פיין. אבער צו זאגן אז ס'ווערט פיגול מיט יענץ, ווען איך קען, ס'מאכט נישט קיין sense. ר' מאיר defend זיך, ר' מאיר זאגט, אף אני לא אמרתי אלא בבא מן הזבח. so די מחלוקת איז ווען איך ברענג זיי ביידע היינט. זאגט ר' מאיר, היות דו ברענגסט זיי ביידע היינט, האסטו עס, בעצם ס'איז connected, און דו קענסט נישט מקריב זיין די נסכים פאר דו ביסט מקריב די קרבן, איז אויב אזוי, ווען דו ביסט מפגל די קרבן ווערט פיגול די נסכים. ווייל זיי קומען צוזאמען. בעצם ס'איז איין, די תורה איז דיך מחייב אויב דו ברענגסט עס אין איין טאג. ניין, אויב, ניין. עס איז נישט אמת. זאגט ר' מאיר, ווען דו ברענגסט עס צוזאמען איז עס connected. ווען דו ברענגסט עס נישט היינט, ווען דו ברענגסט עס מארגן, איז דעמאלטס איז עס אפגעטיילט און finish. דעמאלטס איז עס טאקע געווארן כאילו א נדר. ר' מאיר קוקט עס אן אז ווען ווען דו ברענגסט עס צוזאמען אין די צורה וואס די תורה זאגט דיך איז עס איין גרויסע קרבן. און אבער אויב דו האסט עס נישט געברענגט יענע טאג, איז כאילו א דין תשלומין און די תורה זאגט, קענסטו מקיים זיין דיין נדר א אנדערע מאל. פיין. על כל פנים, ווי שטייען מיר דא? קומט דאך אויס, okay, אויב אזוי זעמיר stuck. ווייל די לוקשי מצורע, מיט די הלכה איז אז ס'איז יא דא פיגול. אפילו די לוקשי מצורע איז ממש אזוי ווי נסכים. אז די לוקשי מצורע קען מען נאכברענגן נאר נאך די אשם, אבער איך קען עס אויך ברענגען לכאן עד עשרה ימים. איז אויב אזוי פארוואס זאגט די ברייתא אז די שמש המצורע איז דא פיגול און די נסכים איז נישט דא קיין פיגול, ממה נפשך איז ער א מאיר אדער איז ער די חכמים? צו די גמרא אמר רבי יוסף אמר רבי איז א דריטע שיטה און רבי האט א נייע המצאה, הער די המצאה, רבי זאגט אז לוקש המצורע איז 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 דא פיגול ווייל ער איז זיך אליין מתיר, יעצט נישט ער איז זיך אליין מתיר, ס'איז דאך דא צוויי processes אין די שמש המצורע, די ענין number one איז אז מען שפריצט קעגן די קדשי קדשים, נאכדעם וואס מען שפריצט קעגן די קדשי קדשים, יא, נאכדעם וואס מען שפריצט פון די שמן, וואס געשעהט? איז לייגט מען עס אויף די בהונות און און אויפן קאפ און מען קען עס עסן, יא, די כהנים קענען עס עסן, די oil, איז זאגט די רבי אז די שפריצן קעגן די קדשי קדשים איז מתיר פאר מתן בהונות. פשט אזוי, דו קענסט נישט מאכן קיין מתן בהונות פאר מען מאכט די הזאות. עס קומט אויס די הזאות איז מתיר די שמן. איז דא דא צוויי אנדערע חלקים, איז דא דא א מתיר מיט א נתר. איז דא א מתיר, וואס די מתיר איז די part וואס וואס איך לייג אריין אין די האנט פון די כהן, ער איז די מתיר. ער איז מתיר די רעסט פון די שמן. ס'איז נישט, ער קומט נישט מיט די דם אשם בכלל. נעם אוועק די אשם. ער אליין האט צוויי חלקים און איינס איז מתיר די אנדערע חלק. beautiful. אמר רבי יוסף אמר רבי, דאמר לוקש שמן של מצורע מתנותיו שרי ליה. די מתנות זענען מתיר די שמן, די מתנות איז מתיר די רעסט פון די שמן פאר די כהנים. און מיט די מתנותיו שרי ליה, מתנותיו מפלגי ליה. beautiful. דתניא, לוקש שמן של מצורע מועלין בו, אזוי איז די הלכה. א לוקש שמן של מצורע איז מועלין בו עד שיזרק הדם. ביז זריקת הדם. נזרק הדם, נאך זריקת הדם פון די אשם, יא די תנא קמא פון די ברייתא האלט, איז אז אז די שמן איז part פון די אשם. נאכדעם וואס נזרק הדם, איז דעמאלטס לא נהנין ולא מועלין. אפילו פאר דעם וואס מ'האט שוין געמאכט די מתנות. אבער רבי אומר מועלין עד שיתן מתנותיו. ס'איז דא מעילה מן התורה, ס'האט א דין קודש ביז מ'האט געמאכט די מתנות. וואס איז מתיר די שמן? וואס איז מתיר די שמן באכילה לכהנים? די מתנות. איז די מתנות איז א מתיר. beautiful. די מתנות איז א מתיר. ושווין סיי רבי און סיי די חכמים שאסור באכילה עד שיתן מתן שבע מתן בהונות. פיין. איז gorgeous, האמיר א היכי תמצא, אז די ברייתא גייט ווי רבי, און רבי האלט ווי די חכמים, אבער אז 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 עס איז נישט א חלק פון די פון די אשם, אבער די סיבה פארוואס ס'איז דא ס'איז דא פיגול ביי שמן, ווייל ער איז א מתיר, די מתנה איז מתיר די שמן לכהנים. נישט קיין חילוק ווען, ס'איז מצד עצמו איז דא דא צוויי חלקים, און די חלק אין די כף איז מתיר די רעסט אין די oil פאר די כהנים לאכילה. אמרי רבנן אמרי קמיה דרבי ירמי' אמר גברא רבה כרבי יוסף לימא כי הא מילתא? come on, דאס פאסט נישט. אזא גרויסע מענטש ווי רבי יוסף זאל מאכן אזא mistake? איז א elementary mistake. פארוואס? הרי לא גבוה בפני עצמו, משא כ שאלה, דלכולי עלמא מתנותיו שרי ליה, ולא מפרגנא ליה. פשט איז אז ס'איז דא א מחלוקת רבי און די תנא קמא פון די ברייתא ווען ווערט מעילה ווען ווערט מותר די שמן. זאגט זאגט רבי ירמי' אז די מחלוקת איז נאר ווען ס'איז בא עם הזבח עם האשם, וואס איז ווען ער קומט אליין איז כולי עלמא מתנותיו שרי ליה. איז אבער נאך אלץ איז די הלכה אז ס'איז נישט ס'ווערט נישט קיין פיגול, לאמיר זעהן די ברייתא, תניא, לוג שמן של מצורע חייבין עליו משום פיגול, מפני שדם מתירו לבהונות, דברי מאיר. די דם פון די אשם איז מתיר לבהונות. אמרי לו לר' מאיר, זאגן צוריק די חכמים, ולא אדם מביא אשמו עכשיו ולוג מכאן עד עשרה ימים. און ממילא איז די דם איז עס נישט מתיר. meaning ס'האט נישט קיין שייכות מיט די דם. אמר להם, אף אני לא אמרתי אלא בבא עם האשם. זאגט ר' מאיר אז איך האב אויך נישט געזאגט בבא עם האשם. זעהן מיר דא אבער למעשה סיי ר' מאיר און סיי די חכמים, ביידע האלטן אז ווען די שמן הבא בפני עצמו איז נישט דא אויף דעם קיין פיגול. איז אויב אזוי דו קענסט נישט דא ממציא זיין נאך א שיטה אז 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 ס'דא אז אז ס'דא פיגול. ווייל אויב יא וואלסטו וואלט וואלט דאס ר' מאיר געדארפט זאגן. יא, וואלט ר' מאיר געדארפט זאגן אז אז ס'איז דא דא, ס'ווערט מותר מצד עצמו. אדער קען זיין, אמת איז קען זיין די קשיא איז פון די חכמים. אז פון דעם וואס די חכמים זאגן אז אויב ס'איז בא מכאן ועד עשרה ימים, יא לכאורה איז די קשיא נישט פון ר' מאיר, די קשיא איז פון די חכמים. ווייל ר' מאיר האלט אז ס'האט א חלק פון די דם, אבער די חכמים, די חכמים זאגן אז פון דעם אז ס'איז אז ס'איז מכאן ועד עשרה ימים, די חכמים האבן נישט קיין צד אז מתנותיו, וואס די חכמים זענען אויך מסכים די מתנותיו זענען שרי ליה, אבער די חכמים האבן נישט קיין צד אז מתנותיו מפלגין ליה. איז אויב אזוי, די דעה וואס דו האסט יעצט געזאגט אז די לוג שמן של מצורע האט צוויי חלקים און איין חלק איז מתיר די צווייטע חלק, ס'איז א שיינע שטיקל תורה, נישט דא אזא דעה. און פינישט. איז אויב אזוי וואס איז פשט אין די ברייתא? גיימיר צוריק צו די ברייתא, דא דא א ברייתא וואס זאגט אז שמן של מצורע איז דא פיגול, נסכים איז נישט דא קיין פיגול. און אויב ס'איז ר' מאיר איז דא ביי ביידע פיגול, אויב ס'איז די חכמים ביידע נישט דא קיין פיגול. איז אויב אזוי, אלא אמר רבי ירמי' א נייע פשט, לעולם ר' מאיר היא, וסמא מכאן נסכים, easy עצה, מעק אויס נסכים, finished. די לעולם גייט ווי ר' מאיר, און די הלכה איז אז לויט ר' מאיר איז דא פיגול סיי ביי שמן של מצורע און סיי ביי נסכים, ווייל די דם הזבח איז מתיר ביידע פון זיי, אזוי ווי די דם, מען רעדט בנסכים הבאים עם הבהמה, און שמן און וואס איז בא עם האשם, ביי ביידע פון זיי איז די קרבן מתיר די נסכים מיט די שמן, און ביי ביידע פון זיי איז א פיגול. איי שטייט אין די ברייתא אנדערש? מעק עס אויס. easy עצה. אמר אביי, אביי אמר לעולם לא תסמא. אביי זאגט מ'קען זיך עצה געבן אן דעם. און א beautiful חשבון, מ'זאגט אזוי. און מ'גייט דא מחלק זיין צווישן הבא עם הקרבן און נישט הבא עם הקרבן. און לעולם ס'גייט ווי ר' מאיר. און הבא עם, דארט וואו ס'שטייט שמן של מצורע רעדט ווען ס'איז בא עם הקרבן. און נסכים דכוותה וואס איז אויכעט בא עם הקרבן איז טאקע אויך דא אויך דא אויך דא פיגול. אבער וואס ס'שטייט אין די סיפא נסכים אז ס'איז נישט דא קיין פיגול רעדט ווען ס'איז נישט דא אן א קרבן און דעמאלטס ביי אשם ביי ביי מצורע איים sorry ביי שמן וועט טאקע אויך נישט זיין אזא אופן. אמר אביי אמר לעולם לא תסמא ותנא לוג הבא עם האשם והוא הדין לנסכים הבאים עם הזבח איז דא פיגול והא דתנא נסכים הבאים בפני עצמם והוא הדין לוג בפני עצמו איז נישט דא קיין פיגול. Magnificent gorgeous absolutely delicious. אביי איז מורא'דיג מורא'דיג שיין. פיין. so מ'גייט דא דריי תירוצים ווי זיך עצה געבן מיט די ברייתא מיט די סתירה פון דאס. יעצט גייען מיר צו נאך א זאך אין די משנה. עס איז געשטאנען אז אין די ברייתא איז בעצם געשטאנען, עס איז אויך געשטאנען אין די משנה, אז חטאת העוף דמה מתיר את בשרו לכהנים. חטאת העוף, וואס איז די הלכה? חטאת העוף איז נישט דא גארנישט וואס קומט נישט אן אויף די מזבח. חטאת העוף איז דא מליקה, מען קוועטשט אויס די בלוט אויף די מזבח פון די straight פון די פייגל ארויף אויף די מזבח, און וואס געשעט נאכדעם? די עוף עסן די כהנים, גארנישט גייט נישט ארויף די מזבח. יעצט, אויף דעם איז אויך דא פיגול, פארוואס איז דא פיגול? ווייל די דם איז מתיר די פלייש פאר די כהנים. זאגט די גמרא מנא הני מילי. so יעצט גיימער ברענגען א פסוק, כדי אריינצוקוקן אין די פסוק. די פסוק רעדט פון די מתנות כהונה, שטייט אזוי, זה יהיה לך מקודש הקדשים, מן האש. דאס איז די מתנות וואס דער אייבערשטער גיבט פאר אהרן הכהן, מקודש קדשים מן האש, כל קרבנם, לכל מנחתם, ולכל חטאתם, ולכל אשמם, אשר ישיבו לקודש ולכל בני אחד. וואס דער כל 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 כל, וואס ווילסטו דא? איז די ברייתא גייט מיר זאגן וואס יעדע זאך קומט דא מרבה זיין. כל קרבנם לרבות לוג שמן של מצורע. אז דאס איז א חלק פון א קרבן, און דאס גייט פאר די כהן. אה, אזוי ווי מ'האט געזאגט א מינוט צוריק, וואס איז מתיר די לוג שמן של מצורע? אדער די דם איז מתיר, אדער די מתנות איז מתיר. מחלוקת רבי ר' מאיר. פיין. יעצט, סלקא דעתך אמינא. מן האש, כתב רחמנא והאי לאו מותר מן האש, ווען ס'וואלט נאר געשטאנען מן האש, וואלט געשטאנען דאס איז נישט מן האש, ווייל דאס האט נישט קיין שום חלק פון דעם איז נישט געווען אויף די אש בכלל פון די לוג שמש ומצורע, איז אפשר די תורה נאר מזכה פאר די כהנים עפעס האט מיט די אש, עפעס נישט מיט די אש, וועגן דעם איז שטיין לכל קרבנם, קא משמע לן, פיין, לכל מנחתם, לרבות מנחת עומר און מנחת קנאות, אז די מנחת עומר און מנחת קנאות, וואס סלקא דעתך אמינא, מנחת עומר איז וואס מען ברענגט פסח אויף די נאכט, יא מצה די ערשטע נאכט פסח, און מנחת קנאות איז א מנחת סוטה. סלקא דעתך אמינא, ואכלו אותם אשר כיפר בהם, די תורה מתיר, די תורה איז מזכה פאר די כהנים א מנחה וואס איז מכפר, און מנחת עומר איז להתיר, חדש, און מנחת קנאות איז לברר רצון כסא, און ממילא אפשר די תורה איז זיי נישט מזכה, וועגן דעם דארף שטיין לכל מנחתם, אז דא צוויי מנחות וואס אפילו זענען נישט לכפר, איז אויך האבן די כהנים א רעכט אין דעם. okay. לכל חטאתם, לרבות חטאת העוף, וועגן דעם זעמיר דא, יא וועגן דעם האבן מיר געברענגט די ברייתא, לכל חטאתם, לרבות חטאת העוף. סלקא דעתך אמינא נבילה היא, ווייל מ'האט דאך נישט גע'שחט'ן, ממילא טאר מען עס נישט עסן. א עולת העוף עסט מען טאקע נישט, פיין, אונז גיימיר חוזר מליקה, ס'איז דאס און יענץ. אבער חטאת העוף, די כהנים עסן עפעס און עס איז נישט גע'שחט'ן, ס'איז ממש נבילה, ווי מעג מען עס עסן? איז לכל חטאתם איז די תורה מרבה אז אפילו אזא חטאת איז איז ער פיין. לכל אשמם, לרבות אשם נזיר ואשם מצורע. סלקא דעתך אמינא להכשיר קאתי, און ס'איז נישט מכפר צו זיין, און ממילא ס'איז מכשיר צו זיין, ס'איז מטהר זיין א מענטש, איז אפשר האבן די כהנים נישט קיין רעכט עס עסן, קא משמע לן, זאגט די גמרא אשם מצורע בהדיא כתיב ביה, שטייט בפירוש אין די פסוק אשם מצורע די כהנים עסן, איז וואס דארף איך נאך א פסוק עס מרבה צו זיין? גמרא אלא לרבות, פארקערט דא איז א גורס אנדערש, לרבות אשם נזיר כאשם מצורע, פיין. אשר ישיבו, וואס מיינט אשר ישיבו? וואס די זה גזל הגר, אז מען דארף עס צוריק געבן דאס גייט פאר די כהנים. לך היא, שלך היא אפילו לקדש בה אשה. אז די מתנות כהונה איז ווען די תורה זאגט אז א כהן האט מתנות כהונה, וואס מיינט עס ער האט מתנות כהונה? עס מיינט אז די תורה זאגט דו קענסט עס האבן all the way, ס'איז דיינס אינגאנצן אפילו לקדש בה אשה. דאס איז gorgeous, magnificent די היינטיגע דף, א absolutely delicious בלאט.